ជំរាបសូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចសម្ដែងការនីតិវិធីសម្ដែងការរបស់យើងតរទៅទៀតហើយសម្ដែងការជាបន្តនេះគឺបន្តស្ដាប់ចម្លើយជនជាប់ចោតអំពីអតិចរិតរបស់គាត់អនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងឲ្យនាំជនជាប់ចោតមកកាន់ឈើរៀងវងកញ្ចក់សេះរៀបចំទុកនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះនេះ ជាកិច្ចបន្តអង្គជំរះសូមបកគលខ្ញុំសូមបកគលនៅវិទ្យាការជូនទៅលោកចក្រមសង្មាក់ឡាវែងដែលការពិគ្រោះមិញលោកមានសំណួរសួរចំពោះជនជាប់ចោតអំពីអតិចរិតនេះឃើញថាមិនទាន់អស់សំណួរនៅឡើយទេសូមអញ្ជើញលោកចក្រមសង្មាក់ឡាវែង Oui, merci monsieur le président. Ce matin, nous avons essayé d'éclaircir la situation de votre beau-frère, Kaoli qui a été détenu à S21. J'ai essayé de comprendre les raisons pour lesquelles votre beau-frère a été arrêté, détenu, torturé et exécuté. La seule chose que j'ai pu comprendre ce matin, c'est que son arrestation avait été décidée par un chef de zone et que c'était conforme à la politique du PCK et que, en conséquence, vous ne vous y êtes pas opposé. Mais est-ce qu'on peut dire que non seulement vous n'êtes pas opposé, mais que vous y avez aussi contribué par les rapports que vous avez adressés à vos supérieurs? Et est-ce qu'en définitive, nous pourrions savoir les raisons exactes pour lesquelles votre beau-frère a été arrêté? Ou bien est-ce qu'il n'y a pas de raison? Est-ce que c'est simplement le fait que son arrestation avait été décidée par le chef de zone? មេបញ្ជាការភូមិភាគឬក៏លេខាភូមិភាគនោះជំរាបសួរលោកចៅក្រមជាសតិអរំអង្គការវិនិយោគរបស់បកជនគ្រប់រូបមិនមានសិទ្ធដេញដោលហេតុផលអ្វីបានជា លេខាភូមិភាគសម្រាប់ចាប់អ្នកណាឬអ្នកណាទេនេះជាការពិតនេះជាកិច្ចប្រតិបត្តិគ្មានអ្នកណាល្មើសបានទេ ខ្ញុំទទួលសម្បត្តិពីប្អូនអត់មានគិតគូរថាតើត្រូវដេញដោលខុសរឿងអីត្រូវរឿងអីទេគិតតែថាធ្វើម៉េចលីលោកជួយប្អូនរួចឬមិនរួចសង្ឃឹមថាជួយរួចតិចណាស់ នេះជារឿងពិតខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជូនបញ្ហាមួយទៀតក៏ប៉ុន្តែរឿងនេះវានៅក្នុងសំណុំរឿងលេខ 002
ើសិនជាលោកចៅក្រុមអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំនិយាយខ្ញុំសូមនិយាយបញ្ហានេះបន្តិចJ'aimerais tout d'abord que l'on termine avec la situation de votre beau-frère. Vous nous avez dit que votre beau-frère a été torturé. Je suppose que vous avez lu avec beaucoup d'attention et d'intérêt, avec votre méticulosité habituelle, le détail de ses aveux. Qu'est-ce que votre beau-frère a pu avouer ? តើចម្លើយសារភាពនោះតើគាត់បានសារភាពពីរឿងអ្វីដែររឿងនេះខ្ញុំភ្លេចអស់ទៅហើយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមរំលឹករឿងដែលខ្ញុំនៅចាំខ្លះខ្លះវាសារភាពថាវាជាបុគ្គលិកខ្មាំងមុនឆ្នាំ1970ហើយត្រូវគេចាត់តាំងឲ្យមកតំណែងបងអូនខ្ញុំក្រោយពេលដែលខ្ញុំជាប់គុកដូច្នេះវាក៏មកតំណែងបងអូនខ្ញុំនឹងទៅនេះរឿងដែលខ្ញុំនៅចាំហើយរឿងដែលវាភ័យជាសំខាន់ដែរនេះវាជាសតិអារម្មណ៍របស់មនុស្សម្នាក់ទៅវិញទេវាថាពេលដែលគេចាប់វាដាក់ខ្នោះវាសួរថាគេចាប់ខ្ញុំមកអត់បើថាគេចាប់ខ្ញុំគឺអស់ហើយមកពូជនឹងនេះនៅក្នុងស21វាទៅសេចាប៉ុណ្ណឹងកើតវានោះខ្ញុំភ្លេចរឿងល្អអស់លីងហើយDe quel réseau était-il censé faire partie du KGB, de la CIA, de notre réseau ? Est-ce que, selon vous, ces aveux étaient crédibles ? Est-ce que vous y avez cru ou pas ? បើនិយាយឲ្យតាមពិតខ្ញុំជឿប្រហែលត្រឹម 30% ប៉ុណ្ណឹងទេមិនដល់ផង 20% ទេហើយនេះសូមជម្រាបដោយស្មោះត្រង់អញ្ចឹងQue sont devenus votre sœuret ses enfants. Ta mien panha vay kat lang chompuh boun srey robos lok hay nung koun robos kot no. Chomreap prasan lok chau krom boun bos khnyom khnyom tok. Boun bos khnyom mon men che pakachon te tae che sompon yuvok. Dol kroy mau ដល់ក្រោយមកខ្ញុំឲ្យទៅរៀនខាងវិធីចិញ្ចឹមកុមារនឹងគេនឹងឯងឲ្យមានមុខការឡើងមកនៅក្នុងក្របខណ្ឌស21ដែលខ្ញុំទុកជាបុគ្គលិករបស់ខ្ញុំហើយDonc doit-on déduire que votre sœur et les enfants de celle-ci et de votre beau-frère sont restés à votre domicile pendant la durée de S21? អូនថ្លៃរបស់លោកដែលថានៅក្នុងផ្ទះរបស់លោកក្នុងពេលដែលស21កំពុងតែដំណើរការនឹងដែរឬទេមិននៅក្នុងផ្ទះរបស់ខ្ញុំទេនៅផ្ទះផ្សេងទៀតComment se fait-il
qu'on n'ait pas appliqué certains principes selon lesquels, lorsqu'on arrache l'herbe, on doit arracher la racine avec. Comment se fait-il que votre sœur, ses enfants aient été épargnés ? Est-ce que vous êtes intervenu ? Est-ce que vous aviez le pouvoir d'intervenir ? Ou est-ce que vous aviez aussi peur pour votre propre sécurité ? ปัญหานี้เวียนมีปัญหา 3 รวมบัญจูลគ្នាទី 1 มนุษย์สัญชาตนารបស់ខ្ញុំជាបងទៅលើប្រអូនទី 2 ខ្ញុំខ្លួនឯងគិតថាបើសិនជាចាប់ប្អូនទៅវាជារឿងមួយដែលជាមនុស្សពីដល់ខ្ញុំឆាប់ជាងខ្ញុំទុកប្អូនក៏ប៉ុន្តែរឿងមួយទៀតគឺខ្ញុំចេញមុខការពារថាប្អូនខ្ញុំអប់រំពីដើមមកមិនអីទេវាផ្សេងប្តីវាផ្សេង อันนี้ក្នុងឋានៈជាបកជនមួយនឹងមានសិទ្ធិនឹងមានអំណាចនឹងមានភារកិច្ចអាចចេញមុខការពារបុគ្គលដែលខ្លួនអប់រំបានបុគ្គលដែលខ្លួនអប់រំ ឯចំណែកបុគ្គលទៅខាងលើវិញខ្ញុំគ្មានសិទ្ធិការពារគេទេឯចំណែកបុគ្គលដែលខ្ញុំអប់រំផ្ទាល់ខ្ញុំមានសិទ្ធិការពារមិត្តប៉ុនខ្ញុំមានសិទ្ធិការពារនេះជាការអនុវត្តនៅចំនួននោះ Et votre beau-frère avait une position subalterne par rapport à la vôtre. Il n'était pas plus haut placé que vous. Vous n'aviez pas confiance en lui. ក្នុងឋានៈជាសច្ចាឈាមហើយវាពិតជាមានការទុកចិត្តក៏ប៉ុន្តែជាផ្លូវបកវាមិនមែនជាមនុស្សដែលខ្ញុំអប់រំខាងទ្រឹស្ដីបដិវត្តន៍ទេអ្នកផ្សេងគេអប់រំហើយសូមបញ្ជាក់ថាអ្នកផ្សេងដែលអប់រំវានឹងចាប់មកសងភ័យមួយហើយមិត្តស្រុនលេខាស្រុកស្ទូង Alors, parlons maintenant de votre autre beau-frère, Siep. Quelles étaient ses fonctions exactes? Pourquoi a-t-il été arrêté? Pourquoi est-il exécuté? Qui l'a décidé? ប្អូនថ្លៃទី 1របស់ខ្ញុំនេះឈ្មោះសៀបសខនជាកូនស្រុកកូនភូមិជាមួយនឹងខ្ញុំ វាធ្វើការនៅខាងពាណិជ្ជកម្មនៅក្នុង
ដំបន់កំពង់ធំដែររឿងចាំវានេះខ្ញុំគ្រាន់តែប៉ាន់ប្រមាណបានទេរហូតដល់96ដែលខ្ញុំទៅជួបថ្វាញ់គុំម្ដាយខ្ញុំបានខ្ញុំដឹងរឿងនេះពិតថាគេចាំគេចាំហើយគេច្រកបើយកទៅបាត់ប្អូនខ្ញុំទៅតាមរកមិនដឹងបាត់ដានប៉ុន្តែប្អូនខ្ញុំគាត់ជួនល្អដែរគេមិនធ្វើអីវាជាកូលកាតាគេចាប់ប្តីហើយប្រពន្ធមកទៅទាំងប្រពន្ធទៅទាំងកូនក៏ប៉ុន្តែនេះគេចាប់តែប្តីទេប្អូនខ្ញុំនៅរាល់ថ្ងៃនេះដូច្នេះរឿងអីដែលគេចាប់ខ្ញុំមិនដឹងអ្នកណាចាប់ខ្ញុំសន្និដ្ឋានថាបងពុកចាប់បងពុកនេះគឺកែពុកដែលហៅថាចាប់នឹងគឺបាននេះគាត់សម្រេចហើយចំណែកដែលចាប់ហើយសឹងមិនឲ្យប្អូនខ្ញុំដឹងមិនឲ្យអីដឹងមិនឲ្យលេចឮសំណឹងអីបន្តិចទៅដល់ខ្ញុំគឺខ្ញុំគិតថាជាយោបល់ពីខាងលើពីសំសេនឬក៏ពីប៉ុលពតមិនមែនបានន័យថាគេប្រាប់ទេគេត្រូវតែប្រាប់ទេសំបីតែតំណឹងបន្តិចលិចដល់ខ្ញុំក៏អត់លិចដែរselon vous le fait que vos sœurs aucune de vos sœurs n'ait été arrêtée n'ait été inquiété, ni qu'aucun de vos neveux ou nièces n'ait été arrêté, alors que la logique aurait été contraire. Est-ce que selon vous c'est dû au pur hasard, ou est-ce que c'est dû au fait que c'était vos sœurs et que c'était vos neveux, vos nièces, et que vous occupiez une place importante dans la hiérarchie. ខ្ញុំសូមសន្និដ្ឋានតាមការវិភាគរបស់ខ្ញុំដូចតទៅការដែលចាប់ប្អូនថ្លៃលើកទី1របស់ខ្ញុំមានប្រតិកម្មមិនពេញចិត្តខ្ញុំតបតដោយខ្ញុំប្រងើយកន្តើយមិនអនុវត្តភ្លាមតាមគោលការណ៍តលតែគេពមៀនម្ដងយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរហើយតលតែមានភេទលិចចេញបានខ្ញុំបញ្ជាឲ្យគេធ្វើដូច្នេះខ្ញុំជឿថាតាមការវិភាគបែបនេះខ្ញុំជឿថាគេចេះស្អំកុំឲ្យខ្ញុំនឹងវាច្រឡោតខ្លាំងពេកគេទុកប្រមូលសំណុំរឿងជុំវិញរឿងខ្ញុំនេះដល់កាលណាគេចាប់ខ្ញុំអានឹងបានទៅទាំងអស់របៀបគេធ្វើការអញ្ចឹងគេទុកប្រមូលសំណុំរឿងសិននេះតាមការវិភាគ
khom som banchak tha khnong riyak kam nong khom phai na hai phai noy thue ka priep thiep khluon ai teu nang bong ngat yu hau hong hai phai ti 2 khnyom mien praphop mo pi odo hai pu odo ke chap lang ring hai phai samkhan men ten keu rueng khmang knak mien neak to chlai dak son sen ខ្ញុំគិតថាគាត់មិនមែននៅស្ងៀមទុកបណ្ដោយឲ្យខ្ញុំធ្វើតាមចិត្តទេគាត់កំពុងទៅរកវិធីកាច់ខ្ញុំដូច្នេះភ័យខ្ញុំកំពុងនឹងភ័យដូច្នេះរឿងនេះបានជាខ្ញុំសន្និដ្ឋានថាគេទុកប្រមូលរឿងឲ្យជុំល្មមតែខ្ញុំគ្រប់សំណុំរឿងគេកាច់ខ្ញុំបណ្ដោយអស់ហើយមកពូជនេះគឺខ្ញុំសូមជម្រាបបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងនេះជាសេចក្តីសន្និដ្ឋានDonc est-ce qu'on peut dire que vous étiez quelqu'un qui savait beaucoup de choses et qu'il fallait peut-être ménager éviter de mettre en colère comme vous l'avez dit. Dans le rang chrana hay tha ku mienចំណុចមួយដែលថាមានការប្រឹងប្រែងមួយពីក្រៅកុំធ្វើឲ្យលោករំខានហើយកុំឲ្យលោកដឹងតើអញ្ចឹងមែនឬទេខ្ញុំពិបាកឆ្លើយណាខ្ញុំដឹងរឿងច្រើនដោយសារតែនៅខាងសួរចម្លើយតែប៉ុណ្ណឹងឯងទេដូច្នេះมันอาจนึงធ្វើឲ្យគេមិនខឹងនោះទេសំសែនគាត់ខឹងខ្ញុំរួចទៅហើយគាត់ដឹងរឿងខ្ញុំបណ្ដោះឲ្យខ្មាំងឆ្លៃដាក់គាត Vos autres beaux-frères, ils avaient également des fonctions dans le parti, ils avaient des responsabilités. ក្រោយ17មេសាបន្តិចវាជាលេខាវរៈសេនាតូចនៅក្នុងកងពល450ដល់ក្រោយមកឮថាដល់ក្រោយមកគេបញ្ជូនវាទៅនៅធ្វើពលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងនេះដល់ទៅធ្វើពលានយន្តហោះមកកំពង់ឆ្នាំងកំពង់ឆ្នាំងមករយៈក៏គេបញ្ជូនឲ្យមនុស្ស21ហើយគេប្រាប់ថាកុំបង្កលភារកិច្ចអីឲ្យមានន័យថាគេដកសិទ្ធិជាបកជនរបស់វាបាត់ទៅហើយដូច្នេះនៅចុងបញ្ចប់ប្រពន្ធខ្ញុំក៏គេដកចេញពីមន្ទីរពេទ្យប្អូនខ្ញុំមេម៉ាយអមមិនមេម៉ាយម្នាក់ក
con nâng cái mùi khí nhóm. Hai bà ôn mình đã bắt đầy chênh mà bị thư khăn của bông chân nắng, có mắt đầy cái mùi khí nhóm, nâng ngủng, ọt miền cá nghĩa ấy thế. Mình đã bà ôn mùi để khâm nâng ra xa tục, chứ dụ có hai ơi thì riêng khăn này, chân châm tí ruộng. Vous pouvez nous dire ce qu'on faisait à l'aéroport de Kampong Chhnang? C'était un endroit où il était facile de travailler ou c'était un endroit où les gens n'avaient pas toute leur liberté? ពលានយន្តហោះកំពុងឆ្នាំនេះជាកន្លែងដែលអ្នកទាំងអស់នោះមានសិទ្ធដើរហើរដោយសេរីបានសូមជំរាបប្រសាទលោកចៅក្រមពលានយន្តហោះកំពុងឆ្នាំនេះជាកន្លែងអាចដូចគេហៅថាគុកអត់ជញ្ជាំងមិនមានអ្នកណាដើរទៅណាបានដូចជាកន្លែងប្រមូលផ្ដុំគ្រប់កន្លែងអញ្ចឹង hơi càng nghiệp liền nó rất chỉ càng nghiệp bột là cầm hơi càng nghiệp lòng bạc bầm phật đôi chân này ăn miên đi thì quý bạn này quelles étaient les fonctions exactes de votre beau-frère à l'aéroport? Mais votre beau-frère, il était du côté des gens qui étaient plutôt prisonniers ou il était plutôt du côté des gens qui surveillaient les prisonniers? Et quel genre d'unité dirigeait votre beau-frère? ตบงគេចាំមិត្តសួងលេខាកងពលគេចាំមិត្តយ៉ាន់មិត្តយ៉ាន់អនុលេខាកងពលហើយគេយកមិត្តវិញកូនប្រសាថាមកយកទៅដាក់ hay cái chấp cam mà bị bao bựa sena thông bựa sena tôi ngồi tràn đôi chân này bựa sena tôi khắc nơi không còn bốn nó kê gió tới tục ai sai nó không thằng nào chỉ bịa cần đàn này tôi ai bị liên nhân học nó tục chỉ bịa cần đàn này tôi hại hay tới tầm bốn nắng phôn thay kiếm tới kia cam mà bị báo để bẹ cả đàn này tốt cục cồn này tốt bẹ cả đàn này tốt cũng đài là cái máu nhận từ khó thay bệnh liền nâng kia mình trong chân phôn kiếm kia đỏ máu kia đặc vụ nia đấy thì chấm nó huynh
Est-ce qu'il n'y avait pas un principe suivant lequel, quand on veut couper les bambous, on coupe aussi les épines? Comment se fait-il que votre beau-frère, qui a priori était cadre et dont les supérieurs avaient été arrêtés, n'ait pas lui-même été arrêté? Est-ce que ce n'est pas aussi dû au fait qu'il était proche de vous? Ou est-ce que vous êtes intervenu en sa faveur? ដល់គេបានកុយធួនហើយគេស្រូវអ្នកក្រោមដូច្នេះទ្រឹស្ដីមុននឹងកាប់រស័យត្រូវត្រៃបន្លាគេប្រើគ្រប់អង្គភាពមុននឹងចាប់ចាន់ចាក់ក្រៃគេចាប់យឹមសម្បត្តិអ្នកបងក្របបែកក្នុងវិក្រោយយ៉ាង មុននឹងចាប់កុយធួនគេចាប់មិត្តអឿនប្រធានកងពលលេខ310សិនមុននឹងចាប់មិត្តអឿនគេចាប់អ្នកផ្សេងទៀតដូចជាផ្សៃស៊ីនួនខាងស្រាខាងអីនឹងពេញវាពាសទៅបានគេចាប់មិត្តអឿនហើយគេចាប់កុយធួន ដល់ចាប់កុយធួនមកគេចាប់អ្នកណាដែលនៅក្រុមកុយធួនដែលគេសង្ស័យប្រមាណដែលជិតស្និទ្ធនឹងកុយធួនហ្នឹងគេចាប់ខ្ញុំគិតថាសំណួរលោកចៅក្រុមត្រឹមត្រូវម្យ៉ាងហើយបងអូនខ្ញុំដែលគេមិនឲ្យចាប់ភ្លាមគេយកមកឲ្យទុកនឹងជាមួយខ្ញុំ ដោយក្រុមតែដកសិទ្ធបកជនចេញក៏គេគិតដល់ខ្ញុំសិននឹងដែរដូច្នេះចំណុចនឹងគេប្រមូលរឿងបានអានឹងជារឿងរបស់គេមួយផ្សេងទៀត Est-ce que vous êtes porté garant pour lui? Ou est-ce que vous étiez chargé de le surveiller? Est-ce que vous faisiez des rapports à vos supérieurs sur ce que faisait, ce que pensait votre beau-frère? តាមដានទៅលើគាត់ហើយតើលោកមានរាយការណ៍ទៅថ្នាក់លើនៅសកម្មភាពរបស់ប្អូនថ្លៃរបស់លោកនិងអ្វីដែលប្អូនថ្លៃរបស់លោកគិតដែរឬទេអាប្អូនថ្លៃទី1ដែលមកដំបូងអាធឿន ខ្ញុំឲ្យវាទៅនឹងកន្លែងមួយគឺកន្លែងចំឡងផែនទីខ្នាត100,000ខ្ញុំឲ្យវាចំឡងជាមួយគេជាមួយឯងនឹងឲ្យមានការងារធ្វើហើយអាទី2ដែលមកនេះខ្ញុំយកទៅឲ្យនៅជាមួយមិត្តហុយក្រោយមកនៅជាមួយមិត្តផល ឯចំណែកបងខ្ញុំឲ្យនៅជាមួយនឹងភ្នំពេញ Vous n'avez pas répondu à ma question. Vous êtes-vous porté garant pour ses beaux-frères qui étaient proches de vous, qui étaient à S21, mais qui n'étaient pas détenus? J'ai
không thân lại chuyện đất nóm. Trước thì mình bị thiên là ca mùi, cũng ở vía bằng plan, ông cập hiếp nâng bàn. Đội áp ổn khi ông ả tầm bốn, khi ông đặt ở nơi chậm lòng phản tì thì có bần đá viết lô rồi lòm bởi viết lọc thuơ nó có bà viết lọc án sẽ có đi xa rập hiệp đối chân này viết chọn bắn sẽ có đi xa rập hiệp dùm án về tiêm tia kê án về tiêm tia ấy viết thơ sẽ cảm hiệp nâng hơi sông bay thì chỉ muốn được khmer say say có việc riêng rồi lo làm đại đòn thích đại đối chân đấy đòi miền ca cầm hai người bỏ sông sen phong đòi ác cặp bia về lấy ni phong nhưng mình hiện tục tỏ ra tiếp trong ok chặt ai chẳng nãy áp ôn lại thì bị không tục cho lại sẽ ra ở miền bắc tập hiệp y tế rót duôn tại chúng mình không rót tại chúng mình không donc si je comprends bien en réalité il n'y a pas eu qu'un seul beau-frère détenu et exécuté à S21, mais il y en a eu deux. Je me suis dit que chiếp sạc khón bóng bộ cầm tích nơi ai cầm bóng thông. Ai chậm nạch bích kết đọ thả nặng vía nhưng mà tục chung mừng nhóm hay rất tình chung mừng nhóm tới xa lập tam phá lời chung mừng bộ bóng con vía. Et il en manque un. Tune. Non. L'aîné de vos beaux-frères, qu'est-ce qu'il est devenu, lui? Celui qui avait une conduite indécente. Vous avez dit qu'il y en avait un. Le Sonsen avait considéré comme ayant eu une conduite indécente vis-à-vis des femmes. Qu'est-ce qu'il est devenu, celui-là? Le Sonsen avait considéré comme ayant eu une conduite indécente. Bien. Alors, l'heure avance. On va passer à un dernier sujet. J'aimerais que vous nous expliquiez. Vous avez une main qui est accidentée. Vous nous expliquez dans quelles circonstances votre main, vous êtes blessé à la main et pourquoi? Je me suis dit que je suis en train de me faire un peu de temps.
nhom nơi bị tiệt đách để lại bị kề nơi sầm lốn ấy không nơi tiệt đách để lại bị kề ngày bị kề không cho chất bánh bột pul nhom nơi các bài chắc nhom đứng miền cây mà cái cái cọp cầm phơn mùi mà cái khi chúng ta rơi cầm phơn mà đam vô máu xong mà đốt liền không đốt sâu đó ấy về tránh hơi khi mà đặt crop bên chỗ được không lọt crop chức năng crop đó đặt không chức năng crop nâng tới không chạm phải mà xuất bị lờ không đặt cần nông tân chứ đây không túc còn nông bị lười chứ không vô cái nát chu ăn mà sụt nằng bộ phận không có nơi luôn vậy chừng ngày bị nịch bị khi cất xu khi mà ta ảnh đằng chăng tranh đây khi nhóm một lần nực bịa để cất xu nằm mình từng toàn bóng cất luôn vì nhảy máu một cái đó cái đó có hộp bị vô sẽ đách đách không có họ gật bệt sắp gật chong gà rô mấy phần nào khi nghiệm bà đi bộ phần tới bệt bật ở bằng xe tê chọn gà rô rực gà rô nhé hãy nằm tờ bệt cái cắn bắt đầu nhé đọc tờ để cắt nhóm nữ thơ bởi thêm bệt xâm lô tổ ngày depuis combien de temps avez-vous l'habitude de manier des armes et de nettoyer des armes? Et est-ce que lorsque vous nettoyez des armes, habituellement, vous les nettoyez avec des balles à l'intérieur? Vous nettoyez des balles, des armes lorsqu'elles sont chargées? C'est une pratique normale? C'est quelque chose qu'on vous a enseigné? ឬក៏អានេះជាការដែលគេបង្រៀនលោកឲ្យលោកធ្វើការលាងកំភ្លើងតាមរបៀបហ្នឹងជំរាបប្រសាលោកចៅក្រមកំភ្លើងខ្លីខ្ញុំមានតាំងពីប្រហែលពី73ខ្ញុំដល់បាញ់មកគ្រាប់ឯងខ្ញុំចេះបាញ់នៅឆ្នាំ1980ចេះបាញ់សត្វអ្នកដែលបង្រៀនឲ្យខ្ញុំបាញ់នេះ
ូនខ្លៃនួនជាមិត្តភក្តិខ្ញុំបង្រៀនឲ្យខ្ញុំចេះបាញ់ហើយដល់ក្រោយមកខ្ញុំដោះកំភ្លើងដែលដាក់គ្របនៅខាងក្នុងជាលើកទី2នៅពេលដែលគ្រោះថ្នាក់នឹងជាលើកទី2លើកមុនម្ដងបងខ្ញុំក៏អត់ឃើញទេសូមបញ្ជាក់ជូនលោកចៅក្រមថាប្រពន្ធខ្ញុំជាមនុស្សល្ពឹសហើយលះហានិយាយមិនដែលទាន់មាត់និយាយផុតពីមាត់មិនទាន់នេះទៅដល់ដូច្នេះរោនឹងខឹងប្រពន្ធក៏ខឹងកាន់តម្លប់គាត់វាអញ្ចឹងហើយតាំងពីលបួលដៃមកនោះខ្ញុំលែងហ៊ានបាញ់សត្វអីទៀតទេJe vous remercie, je n'ai pas d'autres questions à poser à l'accusé, monsieur le président. Chai kram som okun khnyom po mien somnu banthaim tiet chang su te kan chun chob chao te lok prathean som okun. Pel chai kram os somnu srob khnie ning pel velia samnaka nang ko dal maung trou samra lomom. Hai dechneh ong chomreh salat dabong pakas samra. Samnaka samrab thngai nih keu pa ត្រឹមនេះហើយសម្ដានការលើកទៅបន្តនៅថ្ងៃស្អែកចាប់ពីលាម៉ោង9ព្រឹកហើយដំណើរការសម្ដានការថ្ងៃស្អែកនេះគឺយើងនឹងធ្វើសម្ដានការបន្តស្ដាប់ចម្លើយជនជាប់ចោតអំពីអត្តចរិតរបស់គាត់ដែលត្រូវសួរដោយភាគីតំណាងសហប្រាជ្ញាហើយនឹងមេធាវីកាពីហើយដូច្នេះដូចសូមភិក្ខីជ្រាបអនុរៈមន្ត្រីឃុំឃាំងឲ្យនាំជនជាប់ចោតទៅកាន់មន្ត្រីឃុំឃាំងវិញហើយឲ្យនាំគាត់មកកាន់សាលសមាការនៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង9ព្រឹកជាកំណត់សូមអញ្ជើញក្រោកចូល